Það er ekkert jafn áhugavert og það að skilja hvernig hugafar íþróttamanna er, hvernig er hægt að byggja þau upp til góðs, hvernig er hægt að búa til liðsheild og svo framvegis. Meistaranámið í íþróttavísindum með áherslu á íþróttasálfræði er nýtt nám hér á Íslandi þar sem fólki gefst kostur að vinna á mjög árangursríkan hátt með íþróttamönnum. Íþróttasálfræðin snýst að læra á verkfæri, byggja sér rútínur, vera þá með rútínur sem að halda þér í andlegu jafnvægi og svo verkfæri til að geta gripið í. Það er allir búnir að æfa jafn mikið, það er allir í jákvæðu líkamlegu formi. Það er andlega hliðin sem mun skilja oftar en ekki þegar kemur að stóru keppni. Fólk sem að útskrifast með sérþekkingu á íþróttasálfræði geta unnið sem slíkir við þjálfun, við ráðgjöf, við fræðslu, íþróttamanna, þjálfara, foreldra og svo framvegis.